Édouard, un prince curieux aux cheveux d'or et aux yeux brillants, passait ses journées à contempler l'horizon depuis les tours de son palais surplombant l'océan. Le pays d'écume, son royaume insulaire, tirait son nom des vagues d'un bleu profond qui se brisait doucement contre les coraux. Ces coraux n'étaient pas simplement beaux à voir, ils formaient un rempart contre les forces de la mer et abritaient une multitude de poissons et de créatures marines scintillantes. Un matin, tandis qu'Édouard se promenait sur la plage, rêvant des trésors cachés sous la mer, son regard fut attiré par une agitation inhabituelle. Les gardes du palais étaient rassemblés, parlant à voix basse autour de morceaux de coraux blanchis et brisés. Intrigué, Édouard s'approcha, le cœur palpitant d'inquiétude. « Majesté », expliqua un garde, « un courant sombre a été aperçu. Il menace de détruire notre barrière de corail. » Le jeune prince sentit son cœur se serrer. Sans ces coraux, son île serait vulnérable à la fureur de l'océan. S'il ne trouvait pas une solution, son royaume pourrait être englouti. Ce soir-là, la tension était palpable à la réunion des conseillers du palais. Chacun avait ses théories, mais aucune solution n'apparaissait. On murmura l'histoire d'un roi des eaux, un ami du passé capable de maîtriser les marées. Mais nul ne savait s'il existait encore. Édouard prit alors une décision courageuse. « Je partirai à sa recherche », déclara-t-il avec détermination. La vue de la mer, calme sous la lumière de la lune, le renforçait dans sa résolution. Le matin suivant, à l'aube naissante, Édouard quitta le port dans un bateau façonné d'une majestueuse coquille nacrée, un secret jalousement gardé de son royaume. Il n'était pas seul. Un dauphin nommé Azur, malicieux et rapide, l'accompagnait. Ensemble, après de chaleureux adieux, ils s'élancèrent vers l'inconnu, guidés par la boussole d'Édouard, dont l'aiguille semblait attirer vers un mystérieux point cardinal. Tandis que le jour s'élevait, Édouard et Azur naviguaient de plus en plus loin du rivage familier. La mer, d'abord calme et accueillante, devenait progressivement plus houleuse. Le soleil se reflétait sur les vagues indociles dansant sur les eaux d'un vert émeraude. « Fais attention », siffla Azur en sautant hors de l'eau. « Le courant sombre rôde ici. » Azur, avec son museau espiègle et ses nageoires agiles, menait habilement le bateau à travers des tourbillons menaçants. Les vagues, semblant s'animer d'une vie propre, tentaient sans relâche de faire chavirer la coquille nacrée d'Édouard. « Tiens bon, Azur !» cria Édouard, agrippant fermement la barre du navire, ses yeux scrutant l'horizon. Malgré les efforts d'Azur, une vague haute et sombre surgit, frappant le navire de plein fouet. Le bateau fut secoué, mais ne vacilla pas. La détermination du jeune prince et le courage d'Azur les portaient à travers les flots tumultueux. Soudain, un éclair zébra le ciel, illuminant un étrange rocher à l'horizon. Édouard sentit une force inexplicable l'attirer vers cet îlot. Azur, sentant le dernier espoir proche, accéléra, les nageoires battant l'eau avec ardeur. « Là-bas », indiqua-t-il, « c'est notre seule chance. » Sans plus attendre, ils se dirigèrent vers ce nouvel objectif. Les vents hurlants semblaient conspirer pour les ralentir, mais rien ne pouvait détourner Édouard de sa quête. Enfin, après une lutte acharnée contre les éléments déchaînés, ils atteignirent l'îlot rocheux. Fatigués mais résolus, Édouard et son ami dauphin posèrent pieds et nageoires sur le sol ferme. La mer se calma soudainement, comme si elle reconnaissait en eux de nouveaux alliés déterminés. Le temps pressait. Dans le ciel, le soleil baissait à l'ouest, dorant les nuages. Ils savaient qu'ils devaient agir avant la nuit. Devant eux se dressait l'entrée d'une grotte, sombre et mystérieuse. Selon les légendes, c'était ici que résidait le roi des eaux. Inspirant profondément, Édouard échangea un regard de compréhension avec Azur, et ensemble, ils s'enfoncèrent dans les ténèbres. L'intérieur de la grotte était baigné d'une lumière bleutée étrange, qui dansait sur les parois comme les reflets d'un rêve sous-marin. Édouard et Azur avançaient prudemment, leurs sens en éveil, tandis que la marée montait rapidement. Les galets sous leurs pieds et leurs nageoires commençaient à disparaître sous l'eau claire. Édouard sentit une certaine appréhension monter en lui, mais la présence réconfortante d'Azur le rassurait. « Nous devons être proches », murmura Azur, sa voix résonnant doucement dans la cavité. Bientôt, ils débouchèrent dans une vaste caverne aérienne. Au centre trônait un fauteuil de corail, vide et recouvert d'algues phosphorescentes qui illuminaient la pièce.
L'éclat de ces algues formait un spectacle presque magique. Soudain, un grondement sourd résonna dans l'eau, emplissant la grotte de murmures aquatiques. Une silhouette imposante émergea du bassin central, effrayante et majestueuse. Elle ressemblait à un hippocampe, mais d'une telle grandeur que même les esprits marins en eussent été impressionnés. « Qui ose troubler ma retraite ?» résonna une voix grave, ces mots semblant formés par les vagues elles-mêmes. Édouard avança, trempé mais déterminé, le cœur battant de courage. À ses côtés, Azur affichait un calme serein. « Moi, Édouard, prince du pays d'écume, déclara-t-il d'une voix résolue. Notre île est en péril. Un courant maléfique menace notre barrière de corail, mettant en danger notre peuple et nos amis de la mer. Seul un roi des eaux peut nous aider à éviter ce désastre. » Le roi des eaux observait le jeune prince, ses yeux profonds reflétant la sagesse des océans. Azur, avec de doux sifflements, appuya la demande de son ami humain. Le silence s'installa, lourd et chargé de tension. Puis, le roi des eaux soupira, un son comme un ressac paisible. « Jadis, j'ai veillé sur le pays d'écume, » commença-t-il d'une voix nostalgique. « Mais votre peuple m'a oublié. Je pensais que mon aide n'était plus jamais souhaitée. » Édouard sentit une tristesse traverser le regard de l'esprit marin. Il réalisa alors que peut-être le roi des eaux attendait simplement qu'on se souvienne de lui, qu'on le réinvite dans le cœur de son peuple. Édouard prit une grande inspiration et se tint droit, sa voix pleine d'émotion et de respect. « Nous avons peut-être perdu notre chemin jusqu'à vous, mais jamais nous ne vous avons oublié, noble esprit des mers. Nous avons besoin de votre sagesse pour protéger notre île et restaurer l'harmonie avec l'océan. » Le roi des eaux resta silencieux quelques instants, écoutant les paroles sincères du jeune prince. Ses traits se radoucirent, et dans ses yeux, Édouard crut voir poindre un espoir renouvelé. « Votre courage me semble digne, jeune prince, » dit enfin le roi des eaux, sa voix résonnant comme une douce marée. « Je vais vous aider. L'ancien lien entre votre peuple et la mer ne doit pas se perdre. » Il leva alors son sceptre de corail, et une onde lumineuse se diffusa dans toute la caverne, éclairant les murs et le plafond d'une lumière argentée. Édouard et Azur purent sentir autour d'eux la force douce des courants qui se modifiaient. Dehors, dans l'océan vaste, le courant sombre commença à perdre de sa puissance. Les remous noirs se dissipèrent peu à peu, remplacés par les ondes tranquilles de la mer pacifiée. « Pars, jeune prince, » continua le roi des eaux avec bienveillance. « Votre bravoure a ravivé l'ancien serment. N'oubliez pas, invoquez-moi si la mer menace encore votre royaume. » Édouard inclina la tête avec reconnaissance, la gratitude inondant son cœur. Azur, fidèle compagnon, exprima sa joie avec un salto gracieux hors de l'eau. La caverne devint soudain plus lumineuse, révélant la majesté du roi des eaux et la beauté des lieux séculaires. « Nous vous remercions, noble roi, » répondit Édouard avec chaleur. « Vous allez sauver notre royaume et avec lui, le précieux lien que nous partageons avec la mer. » Avec un dernier regard empreint de respect, Édouard et Azur quittèrent la caverne, se promettant de toujours honorer cette connexion désormais renouvelée. L'esprit de la mer veillait à nouveau sur le pays d'écume. La mer était calme alors qu'Édouard et Azur retournaient vers le pays d'écume. Les vagues, rugissantes quelques heures plus tôt, s'étaient métamorphosées en ondulations douces, baignant le monde sous un ciel azur. « Tout semble paisible à nouveau, » observa Azur, ses yeux pétillants de soulagement, alors qu'il se rapprochait des récifs coralliens de l'île. Les poissons multicolores dansaient sous l'eau cristalline, et le corail reprenait lentement ses teintes vives et chatoyantes. À mesure qu'ils approchaient, la silhouette de la barrière de corail se redessinait avec des couleurs revigorées, comme si un souffle de vie nouveau pulsait parmi elles. Le dauphin sauta gracieusement hors de l'eau, exprimant sa joie par un éclaboussement retentissant. Sur la plage, les habitants du village se rassemblaient, les visages illuminés par la joie et la gratitude en voyant leur prince revenir sain et sauf. Édouard fut accueilli par des acclamations et des embrassades chaleureuses. « Tu as réussi, prince Édouard !» s'exclama l'un des villageois avec enthousiasme. Le roi et la reine, visiblement soulagés, attendaient leur fils avec des sourires sincères. Leur fierté était palpable. Ensemble, ils organisèrent une célébration pour marquer cet événement mémorable. Une grande fête marine fut lancée,
au son de la musique résonnant comme les vagues. Les gens dansaient et chantaient, rendant hommage au puissant roi des eaux et à leur jeune prince, protecteur intrépide. Sous la douce lueur de la lune, Édouard se tenait à côté de sa famille, réfléchissant à la promesse faite par le roi des eaux. Il réalisait qu'une nouvelle ère d'harmonie s'ouvrait pour leur peuple, reliant à nouveau solidement la terre et la mer. En ce jour heureux, Édouard promit de consacrer sa vie à la protection de son royaume et à la préservation des liens sacrés reliant son peuple au mystère de l'océan. Le pays d'écume demeurait un havre de paix scintillante, où les récifs et les cieux se rejoignent dans une étreinte éternelle. Sous le ciel étoilé, le pays d'écume brillait de mille feux. Les festivités battaient leur plein et l'île tout entière vibrait au rythme des danses et des chants. Édouard, entouré des siens, observait avec satisfaction son peuple réuni dans la joie. « Nous avons beaucoup appris aujourd'hui », murmura la reine en serrant son fils dans ses bras. « Plus que jamais, nous savons que nous ne sommes pas seuls. » Édouard acquiesça, le regard tourné vers la mer redevenu paisible. « Notre peuple et la mer sont liés. Ensemble, nous surmonterons tous les obstacles. » Les étoiles attendries semblaient veiller elles aussi sur ce moment de paix. Azur, sifflant doucement, nageait non loin du rivage, profitant de la célébration à sa manière, ses amis marins portant aussi la bonne nouvelle dans les profondeurs. Les récifs coralliens, pincés par la lumière douce de la lune, renaissaient brillamment. Les poissons multicolores poursuivaient leur balai, reflets du monde mystérieux et enchanté qui persiste sous l'onde. Sous le souffle d'un zéphyr salin, les mots du roi des eaux résonnaient à nouveau dans l'esprit d'Édouard. « Pars, jeune prince, et rappelle-toi toujours de cet ancien serment qui unit notre destin au vôtre. » Édouard sourit, désormais plus déterminé. Il sentait la responsabilité peser légèrement sur ses épaules, mais elle était également une promesse d'aventures futures, d'épreuves surmontées et d'amitiés indéfectibles. « Nous protégerons toujours notre maison, » murmura-t-il pour lui-même. Le pays d'écume continuait de rire et de chanter, protégé par son prince vigilant et la majestueuse harmonie de la mer. Ainsi, dans la lumière argentée de la nuit, l'île était sauvée, plus vibrante que jamais, prête à écrire une nouvelle page de son histoire. À partir de ce jour, Édouard, le prince devenu protecteur, veilla toujours à honorer la mer et ceux qui habitaient ses profondeurs. Le pays d'écume et son peuple connaîtraient encore des défis, sans doute, mais avec cette nouvelle alliance, ils savaient qu'ils pouvaient tout traverser. Les récits héroïques de cette nuit seraient contés pendant des générations, rappelant à tous l'importance de préserver les alliances sacrées avec la nature.